Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Azza wa Jal kerana memberi peluang kepada kita buat kesekian kalinya untuk berada dalam bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah ini. Jadi mudah-mudahan kita mengambil peluang yang telah diberikan oleh Allah ini dan kita melihat peluang ini sebagai peluang keemasan yang tidak perlu ditangguh-tangguh lagi untuk dimanfaatkan. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang bertakwa. Insya-Allah pada tahun ini sidang penentu sekian, Tadabbur Center mengambil inisiatif untuk menjayakan satu lagi projek baru, iaitulah namanya Quran Al-Fajr. Seperti mana tahun lepas kita ada buat satu projek namanya #Tadabbur30, yang mana kita bincang setiap juzuk apakah sinopsis dan ringkasannya. Lalu tahun ini sidang penentu sekian, Tadabbur Center pergi detail sikit dengan pendekatan yang kita buat tahun ini, masih by juzuk. Maka 1 Ramadan juzuk yang pertama, 2 Ramadan juzuk yang kedua. Tetapi apa yang akan dikupas adalah kita cuma akan ambil satu ayat sahaja daripada juzuk berkenaan. Contohnya macam saya pada hari ini, kita berada dalam 1 Ramadan, maka saya akan bincang satu ayat daripada juzuk yang pertama. Jadi jelas maknanya kalau 2 Ramadan, asatizah yang lain akan bincang satu ayat ataupun beberapa petikan ayat daripada juzuk yang kedua. InsyaAllah pada hari ini ayat yang saya teruja nak berkongsi daripada juzuk yang pertama ini adalah ayat yang ke-6 dan yang ke-7 daripada surah Al-Fatihah. Baik, bagaimanakah ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, terjemahan standardnya adalah tunjukilah kami jalan yang lurus, iaitulah jalan-jalan yang engkau berikan nikmat, dan bukan jalan yang dimurkai dan bukan juga jalan yang disesatkan. Baik, bila mana kita minta pada Allah, ya Allah tunjukkan kami jalan yang lurus, biasanya al-mustaqim ini kita selalu sinonimkan dengan maksudnya lurus. Tapi perasankah kita al-mustaqim datang dari perkataan qama. Qama ini bermaksud berdiri ataupun bangun ataupun naik. Jadi apakah kaitan lurus dengan kata akar bagi mustaqim, iaitu naik, bangun, bangkit tadi itu? Sebab sidang betul sekian, satu perkara yang kita kena tahu, kalau dekat dunia ni bila kita sebut jalan itu lurus, let's say LPT2, jalan yang lurus macam LPT2 ni dia akan bawa kita kepada dua arah saja. Sama ada kita bergerak moving forward ke depan ataupun kita bergerak moving backward, kita bergerak ke belakang. Tetapi bila Allah sebut siratal mustaqim, jalan ini sidang betul sekalian, dia tidak seperti mana jalan dekat dunia yang bawa kita ke depan ataupun ke belakang. Sebab jalan yang Allah isytiharkan siratal mustaqim ini, jalan ini dia akan bawa kita cuma satu arah, bukan depan, bukan belakang, tetapi dia akan bawa kita ke atas. Kenapa saya kata ke atas? Jom tengok balik perkataan asal tadi, iaitu qama. Contoh saya duduk. So bila saya duduk, saya berdiri, saya daripada bawah, saya bergerak ke mana bila saya berdiri tadi tu? Sebab duduk, diri. Tindakan itu, arah yang saya sedang tuju tu daripada mana ke mana? Daripada bawah bergerak ke atas. Jadi sebab itulah sidang betul sekalian, saya katakan siratal mustaqim, jalan yang Allah nak berikan dalam bentuk mustaqim ini adalah jalan yang kalau manusia lalu kat jalan tu, dia bukan bergerak ke depan dan ke belakang, tetapi dia akan bergerak ke atas. Jadi sidang penonton sekalian, perkara yang menarik bila kita sudah tahu yang kita bergerak ke atas, bila kita bergerak ke atas dan ke atas dan ke atas, apa yang akan bertambah pada diri kita sidang penonton sekalian? Yes, yang akan bertambah dekat diri kita adalah bertambahnya ketinggian. So bila kita bergerak makin ke atas, kita akan jadi makin bergerak makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Maka sidang betul sekalian, apakah yang akan berlaku bila kita berada dekat tempat yang tinggi? At least dua perkara.
Yang pertama, sidang betul sekalian, bila berada dekat tempat yang makin tinggi, yang bertambah kali kita adalah ketakutan. Betul tak? Siapa tak gayat berada dekat tempat-tempat tinggi? Jadi bila kita makin tinggi, kita akan jadi gayat, kita akan jadi takut. Itu nombor satu. Yang kedua, sidang betul sekalian, adalah bila kita makin tinggi, kalau kita ada peluang melihat ke bawah, kita akan tengok bila kita berada dekat tempat lagi tinggi, dia akan menjadikan benda dekat bawah tu jadi kecil sahaja. Kalau kita ni tengok rumah kita dekat bawah ni, kalau contoh dekat darat ni, dekat bawah ni, kita tengok rumah kita, ya Allah besarnya. Tetapi bila kita naik kapal terbang, sidang betul sekalian, kita akan tengok, tiba-tiba rumah yang pada asal dekat bawah tadi besar, tapi tengok daripada ketinggian kapal terbang, rumah tadi sudah jadi kecil. Kan? Rumah tadi yang pada asalnya besar sudah menjadi kecil. Jadi tu nombor dua. So yang pertama, bila kita makin tinggi, bertambah ketakutan. Yang kedua, bila kita makin tinggi, benda dekat bawah secara automatik jadi kecil. Dan yang ketiga, saya tambah tadi saya sebut dua, saya sebut nombor tiga. Bila kita makin tinggi, sidang betul sekalian, pemandangan kita akan jadi lebih luas dan besar. Jadi ingat 3 poin yang bersangkut paut dengan bila mana kita bergerak makin tinggi. Yang pertama adalah dia bertambah ketakutan. Yang kedua adalah dia akan menyebabkan kita lihat benda dekat bawah tu jadi lebih kecil. Dan yang ketiga adalah kita akan mempunyai satu pemandangan yang lebih luas daripada sebelum ini. Baik, kita pergi nombor satu. Sidang betul sekalian, sepatutnya kan, bila mana kita berada dekat siratul mustaqim, kita bergerak ke atas dan kita makin tinggi, sepatutnya yang bertambah dekat dalam jiwa manusia yang berada dekat siratul mustaqim adalah bertambahnya ketakutan kepada Allah Azza wa Jalla. Bertambahnya ketakutan seorang hamba kepada Allah. Maka dalam solat kita baca surah ini, dan wajib kita baca surah ini, dan ayat ini wajib kita baca. Bermakna sidang betul sekalian, setiap kali kita solat, kita baca ayat ini, Allah sentiasa ingatkan bila mana kita berada dekat siratul mustaqim, kamu makin tinggi. Yang bertambah dekat kamu bila kamu makin tinggi adalah ketakutan. Sewajarnya solat yang kamu kerjakan tadi dan kamu baca Fatihah dan kamu baca ayat ke-6, kamu kena sedar bahawasanya solat kamu itu tadi akan menyebabkan ketakutan kamu kepada Allah akan bertambah dan bertambah. Agak pelik kalau orang yang kata saya salat, tetapi dia masih lagi tak takut pada Allah. Bahkan tunjukkan mereka ni macam lebih berani, makin berani dengan Allah Azza wa Jalla. Maka ingat tadi saya kata bila kita makin tinggi bertambah takut, maka Allah nak suruh dengan diberikan siratul mustaqim, orang ini akan bertambah takut dengan Allah Azza wa Jalla lagi. Itu nombor satu. Yang kedua, sidang betul sekalian, saya kata tadi bila kita berada dekat tempat tinggi, benda yang pada asalnya bawah tu besar, bila kita berada dekat tempat tinggi, kita tengok benda tu jadi kecil pula. Jadi apakah maksud dekat sini? Saya ibaratkan benda yang kita lihat kat bawah ni macam dunia. Macam dunia. Jadi Allah nak bagi tahu, once kita committed kepada siratul mustaqim ini, sepatutnya bila kamu berada dekat jalan ini, dunia bagi pandangan kamu bukan lagi besar, tetapi dunia sudah dilihat kecil bagi kamu. Jadi nombor dua ini Allah ajar kita, dengan kita makin tinggi, kita akan lihat benda kat bawah yang saya simbolkan sebagai dunia tadi, dunia akan jadi lebih kecil untuk orang-orang yang memahami siratul mustaqim dan berada dekat jalan itu. Lalu dan nombor tiga, sidang betul sekalian, bila mana kita berada dekat tempat yang tinggi, kita akan mempunyai satu pemandangan yang luas. Bermakna bila kita tunaikan salat, kita baca ayat ini, sepatutnya keluar daripada salat, kita menjadi seorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang tidak tertutup pemikiran. Sebab kita dah ada wider view, kita ada satu pemandangan yang lebih luas daripada sebelum ini. Maka sepatutnya orang ini, bila mana dia berkomunikasi dengan manusia, dia ada pandangan yang terbuka, tetapi tidak menggadaikan prinsip. Sebab prinsipnya dia takutkan Allah. Sebab tadi nombor satu, makin tinggi bertambah takut. Jadi meskipun dia dah ada satu pemandangan yang luas, berhadapan dengan manusia jadi lebih terbuka, dia tidak sekali-kali mengabaikan prinsipnya. Maka sidang penonton sekalian, saya recap balik tadi, siratul mustaqim, Allah nak bagi tahu kepada kita, jalan ini dia tak akan bawa kamu ke depan dan ke belakang, tapi dia akan bawa kamu ke atas. Dan bila mana kamu bergerak ke atas, yang bertambah dekat kamu adalah ketakutan.
Yang kedua adalah kamu akan tengok benda dekat bawah tu jadi lebih kecil. Dan yang ketiga akan bertambahnya pemandangan kamu ataupun view kamu akan jadi lebih luas. Dan ingat teman sekalian, surah Fatihah berakhir dengan siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dalam ayat ke-7 ni sidang putus sekian, saya nak kita fokuskan pada an'amta 'alaihim, al-maghdub dengan ad-dallin. Perasan tak? Untuk an'amta 'alaihim terjemahan dia adalah yang engkau berikan nikmat. Tapi al-maghdub terjemahannya adalah yang dimurkai. Tidak ada perkataan engkau tu. Ad-dallin, yang disesatkan, bukan yang engkau sesatkan, bukan yang engkau murkai. Dia direct yang disesatkan, yang dimarahi ataupun yang dimurkai. Tapi untuk orang yang diberikan nikmat, Allah letakkan perkataan yang engkau berikan nikmat tu. Apakah kelebihan kita mengetahui benda ni? Allah nak bagi tahu orang-orang yang aku berikan nikmat itu, dengan aku letakkan ada engkau, an'amta 'alaihim, yang engkau berikan nikmat itu tanda once Allah nak bagi nikmat dekat orang ini, Allah nak bagi tahu I'm with them. Aku bersama-sama dengan golongan-golongan orang-orang yang diberikan nikmat. Tetapi kalau mereka buat satu perkara yang aku marah, dan aku marah kepada dia hatta meletakkan kata ganti nama untuk digabungkan dengan golongan ini, Allah tidak selera. Maka sebab itulah Allah double standardkan dua kelompok ini. Untuk orang yang diberikan nikmat, Allah kata an'amta 'alaihim, yang engkau berikan nikmat. Allah letakkan kata ganti namanya dekat situ. Tapi untuk orang yang dimurkai dan yang disesatkan, Allah tak selera untuk gabungkan kata ganti namanya pun kepada dua kelompok ini. Jadi sidang betul sekalian, kita belajar dua benda dekat sini. Pertama, we have to commit kepada jalan yang disebut oleh Allah, siratal mustaqim ini, supaya bertambah takutnya kita kepada Allah. Seterusnya kita akan melihat dunia ini makin kecil, bukan makin besar buat kita. Kita bukan makin mengejar dunia, tapi kita makin meninggalkan dunia. Dan seterusnya kita akan mempunyai satu pemandangan yang luas. So orang-orang yang dapat siratal mustaqim, Allah kata inilah jalan yang Allah berikan nikmat, dan I'm with them, aku bersama-sama dengan mereka, dengan isyarat yang Allah sebutkan an'amta 'alaihim. Tapi orang-orang yang dimurkai oleh Allah, hatta meletakkan kata ganti nama pun Allah tidak selera. Bermakna I'm not with them, aku tidak akan pernah sekali-kali selera bersama-sama dengan orang-orang yang disebut oleh Allah al-maghdub dan ad-dallin. Mudah-mudahan dua ayat yang saya ambil daripada juzuk yang pertama ini bermanfaat untuk kita semua. Seterusnya kita berlalu dalam juzuk yang pertama ini dan kita masuk juzuk kedua dengan ada some message yang kita akan sentiasa letakkan dalam hati, insya-Allah. Mudah-mudahan kita semua komit dan diberikan istiqamah untuk sentiasa berada dekat siratal mustaqim, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.